أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. وأفضل الصلاة وأتم التسليم على سيدنا محمد الصادق الوعد الأمين وعلى آله وأصحابه أجمعين. اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ахирисеб рузманалда Мадинаялда аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, мажгиталда имамас гьабураб вагӀзаялъ кутакалда ракӀалъе асарги гьабуна, цинги гӀемераб жоялъул пикру гьабизеги тӀамана. Хадур рузманги бан, цинги рокъове щвараб заманалъ, цадахъ букӀараб гьалмагълъиялъги цӀехана, жакъад имамас сундул хӀакъалъулъ бицунеб букӀараб абун, щайгурелъул, гьав имамасул вагӀза гьабулаго заман-заманасан калам гьоркьоб къотӀулеб букӀана, ракӀ къварилъун кӀалъазе бажаруларого. Гьанже гьелъул хӀакъалъулъ гьеб имамас гьениб бицараб тема жакъад нилъецаги бицине ракӀалде кканалдалъун пайда киназего букӀинин абун. Аллагьас нилъее кьурал гӀемерал нигӀматал ругоха дуниялалъул рокъор. Гьеб нигӀматазул бищун кӀудиябги нигӀмат щибин гьикъанани, бусурбанчиясда лъалеб батила жаваб кьезе. Гьеб бугоха динул ислам, гьеб буго нилъ Аллагьас рати исламалда. Цинги гьебги нилъер кигӀан дагьабниги бажариялъ гуро, гӀицӀаб Аллагьасул рахӀму-цӀобалъ щвараб жо буго нилъее гьеб ислам. Гьанже исламалдаса хадуб, бусурбаналъун ватун хадусала кӀудияб нигӀмат щибин абунани, гьеб нигӀмат ккола гьеб исламалда хутӀи чи, исламалда даимлъи чи. Хасго жинца гьаб дуниял толелъул, Аллагьгун дандчӀвалелъул, иманалда, исламалда тей гьаб дуниял. Гьеле гьелдаса тӀасан букӀана имамасул кӀалъай. Гьанже хӀадисалда аварагас абулеб буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, жиб бицараб имам АхӀмадица, радияллагьу гӀангьу: «لقلب ابن آدم أشد انقلابا من القدر إذا استجمعت غليانا». ХӀакълъунго адамил лъимадул ракӀ жиб цӀикӀкӀун хисардулеб буго, цӀикӀкӀун жиндир хӀал хисулеллъун буго адамил лъимадул ракӀ. Доб хьаг гьалдезе лъугьараб мехалъ, ва жаниб бугеб лъим батаниги, жаниб бугеб щиб жо батаниги гъолъул хӀал хисулеб кинниги. Ай, гъоб лъим букӀунаха гьалдезе байбихьараб мехалъ тӀасираб гъоркье ун, гъоркьираб тӀаде бачӀун гьадинаб тӀубараб багъа-бачари букӀуна. Гъодинаб мисалда бугила инсанасул ракӀ гъодигӀанги цӀакъ, гъолдасаги цӀакъ цӀикӀкӀун хисардулеб, жиндир хӀал хисулеб абун. Гьанже гьаб хӀадис бициналъе гӀилла Микъдад бин ГӀамр бин Асвад абулев сахӀабияс, радияллагьу гӀангьу, абулеб буго: «لا أقول في رجل خيرا ولا شرا», жинца дила тӀокӀалъ киданиги лъилниги хӀакъалъулъ я квешлъи абиларо, я лъикӀлъи абилари абун. Ай жинца гӀадамазул хӀакъалъулъ къимат кьун, гьезие сифат гьабун жинца мацӀ кӀалъаларо дир, «حتى أنظر ما يختم له», жинца балагьичӀого, жинда бихьичӀого гьев чиясул ахир кин ккезе бугебали. Гьеб хабар эс бициналъе ккараб гӀилла буго нилъеца цебехун бицараб хӀадис. Гъосда рагӀараб аварагас абулеб, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, хӀакълъунго адамил лъимадул ракӀ жиб цӀикӀкӀун хӀал хисулеллъун букӀуна, гъоб хьаг гьалдулеб мехалъ гъолъул хӀал хисулелдасаги цӀикӀкӀунилан абун. Гьаб хӀадисалъ жаниб бугеб дарсал руго нилъее. ТӀоцебесеб иргаялда чиясул хал гьабула, гьесул ахиралъухъ балагьун. Нилъер лъиениги ихтияр гьечӀо лъиениги къимат кьезе, яги лъиениги ихтияр гьечӀо жив хвасарлъарав, пуланав къосарав абун, щивниги лъидасаниги тӀокӀ гьавизе. Ахир хал гьабула кидаго чиясул. Нилъее дагьалищ ругел мисалал? Дуниялалъул рокъо чанги-чанги гӀасиго хьвадарав, чанги-чанги чиха. Жив гьекъолеб мехтулеги вукӀарав. Гьеб нилъер жамагӀаталъулги руго, цогидалги руго мисалал жиндир ахир битӀун ккарал. Гьедин бугеб мехалъ чиясе къимат кьезе нилъер ихтияр гьечӀо. Гьединго хӀадисалда жаниб буго, инсан киданиги жиндаго божизе бегьунгутӀи. Бокьараб хӀалалъ хисула чиясул ракӀ. ХӀадисалда аварагас абухъе, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, доб хьагиниб Гьалдолеб мехалъ доб кигӀан хисарлъулеб, гьелдасаги цӀакъ цӀикӀкӀун хисула инсанасул ракӀ. Жакъад мун къуватав ватанани иманалъул рахъалъ, жакъад мун цинги вукӀине кколев Аллагьасул лагъ ватанани, метер дур щиб букӀинеб лъаларо нилъеда. Ва гьединго хӀадисалда жаниб буго, дол асхӀабзаби, радияллагьу гӀангьум, дозул кинаб варагӀ букӀараб, доз кинаб цинги цӀуна-къай гьабулеб букӀараб, цогидазул хӀакъалъулъ щибниги жо бициналдасан, цогидазе къимат кьеялдаса. Хадуб Аллагьас Къуръаналда абулеб буго: «أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. من يهد الله فهو المهتدي». Аллагьас тӀовитӀарав чи гьев чи вуго тӀовитӀарав чи. Диналъул вацал, жеги щинасул гӀумру цебе буго. Дуда щиб лъалеб, мун тӀовитӀаравищ вугев, яги мун къосун ккаравищ вугевали? Яги дуда щиб лъалеб, пуланав чи витӀун ккаравищ вугев, пуланав чи къосун ккаравищ вугевали? Аллагьас тӀовитӀарав тӀовитӀарав вуго, ахиралда тӀовитӀунги. Цинги Аллагьас къосинавурав къосарав вуго, гӀумруялъ жив Аллагьасе гӀибадаталда вучӀун вукӀананиги, жиндир ахир мекъса кканани. Гьединго хӀадисул къудсиялда Аллагьас абулеб буго: «كلكم ضال إلا من هديته». Нужер кинавниги чи вуго къосарав чи, дица тӀовитӀарав хутӀизегӀан. «فاستهدوني أهدكم». Нужеца дидасан тӀалаб гьабе тӀоритӀи. Нужеца дида гьаре дун тӀовитӀе, витӀун ккезавила абун, дица нуж тӀоритӀилин абун. Гьанже ахир хал гьабун букӀуна чиясул витӀун ккейги, ккунгутӀиги. ХӀатта жеги ал-Имамул Бухарияс, рахӀматуллагьи гӀалайгьи, жиндир СахӀихӀалда, хӀатта отдельно батӀаго баб, гъолъие разделлъун буго тӀехьалда жаниб, «باب الأعمال بالخواتيم وما يخاف منها» абураб. ГӀамалазул хал гьабула ахиралъухъ балагьун. Гьединаб разделги лъун гьес рехсолеб буго гьадинаб хадусеб хӀадис. Сагьлу ибн СагӀд ас-СагӀиди абулев сахӀаби, радияллагьу гӀангьу, гьес бицунеб буго, цо къоялъ авараг, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, нижгун цадахъ гъазаваталда рагъул майданалда ругеб заманалъ пуланав чиясухъ балагьана авараг, гӀалайгьиссалату вассалам. Ва гьев чиги вукӀана, жив вагъулев мушриказда данде, капурзабазда данде. Хадуги гьес бицунеб буго: «وكان من أعظم المسلمين غناء عنهم». Гьев вагъулев чи вукӀана, лъидасаго цеве ккун, цӀакъ бахъун, бахӀарчилъи бихьизабун, цогидазе ирга щолареб хӀалалъ вагъулев вукӀана гьев чи. Киназего рекӀее асар кколеб хӀалалъ. Гьанже аварагас абуна, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам: «من أحب أن ينظر إلى رجل من أهل النار فلينظر إلى هذا». ЖужахӀалъул агьлуялъухъ балагьизе бокьарав чи ватанани, гьав чиясухъ балагьила абун. ГьагъадигӀан цӀакъ жив данде вагъулев вукӀарав капурзабазда, бахӀарчилъи бихьизабун, хӀинкъи-къай гьечӀого, гьев чиясул хӀакъалъулъ абуна аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, жужахӀалъул агьлуялдасан чиясухъ балагьизе бокьарав чи ватани, гьале гьесухъ балагьила абун. Гьанже аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, гьадинго щибго жо абуларелъул, гъол асхӀабзабазул цояв гъов чиясда хаду-хаду анила. Гъовги анила рагъул майданалда жаниве, рагъул курбокьараб бакӀалде вагъизе, гъосда хаду-хаду гьав цояв асхӀабги анила гъосул щиб кколеб, щай аварагас гъосул хӀакъалъулъ гъодин абурабали лъазе. Вагъанила гъов чи кутакалда бахӀарчилъи бихьизабун, хӀинкъи-къай гьечӀого, жеги чанго кафурчиги чӀванила гъос. Гьанже гъосда ругъун лъунила жинда, вагъулев вукӀарав чиясда. Ругъун лъураб мехалъ, лъалароха щиб пакъирасул букӀараб хӀал, унтищ захӀмалъун букӀараб, кин букӀун батананиги, гъос жинда кодоб букӀараб хечги босун, карандаги цозабун тӀубараб тӀаде черхалъул хӀал биччанила кӀиябго богьналгода нахъасан хеч баккулеб хӀалалъ, ва живго жинцаго чӀванила. Гьанже гъоб хабарги бицун, гъов чи вачӀунев вуго аварагасухъе, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, ва жинца абулеб буго: «أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا رسول الله», – абун. «Дица нугӀлъи гьабула Аллагьги цо вуго, мунги гьесул расулгин», – абун. Гьадинги бусурбанчи ккола гьав, аварагас гьикъулеб буго: «Щиб ккараб, щай дуца цӀидасан нугӀлъи цӀи гьабулеб?» – абун. Ас абулеб буго: «Я Аллагьасул Расул, дов дуца абурав чиясул ахир гьадинги-гьадинги кканилан», – абун. Гьеб мехалъ аварагас абулеб буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам: «إن العبد ليعمل فيما يرى الناس عمل أهل الجنة». ХӀакълъунго, пуланав чияс, пуланав лагъас гьабула гӀадамазда бихьулеб бакӀалдасан алжаналъул агьлуялъул гӀамал. ГӀадамаз абулеб букӀана: «Вагь, кигӀан лъикӀаб жо гьабулеб буго гьав чияс, кигӀан лъикӀ гӀибадат гьабулев чи вугев гьав чи». Гьабулев вукӀуна гьев. «Ва иннагьу ламин агьлин нари», гьев чиги вукӀун вугеб хӀалалъ жужахӀалъул агьлуясан чийила абун. Ва гьединго абулеб буго аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам: «Ва ягӀмалу фима яраннасу гӀамала агьлин нари». Цо чи вукӀуна, гӀадамазда бихьулеб бакӀалдасан жужахӀалъул агьлуялъул гӀамал гьабулев. «Ва гьува мин агьлил жаннати», ва гьевги вукӀун вугеб хӀалалъ алжаналъул агьлуялъул чи. Щай? Щайгурого, хириял бусурбаби, ахиралъухъ балагьун, ахир кин кколебали хал гьабун. Элъ нилъеда аварагас бицунеб буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам: «Анна шшаъна лайса бимужаррадил гӀамали ссалихӀ». Хал гьабулеб цӀехолеб бакӀ гӀицӀаб лъикӀаб гӀамал гьаби гуро. Гьеб гуро хал гьабулеб цӀехолеб бакӀ. «Ва иннама фи ссабати гӀалайгьи хӀатта ялкъал гӀабду раббагьу бигь». Хал гьабулеб бакӀ буго чиясул, гьеле гьеб лъикӀаб гӀамалдаги даимлъун, Аллагьасда дандчӀвазегӀан гьелда даимлъи. Исламалда хутӀи, гьеле гьеб буго чиясул хал гьабулеб бакӀ. Щайгурелъул, имам АхӀмадица радияллагьу гӀангьу бицараб хӀадисалда аварагас абулеб буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам: «ЮбгӀасу куллу гӀабдин фил къабри гӀала ма мата». Кинавниги лагъ жив тӀаде вахинавула жив жинда хвараб жоялда, «Ал-муъмину гӀала иманигьи вал-мунафикъу гӀала нифакъигьи». Муъминчи вахинавула иманалда, мунафикъ вахинавула жиндир нифакъалдайила абун. Ахир хал гьабулила чиясул. Хириял диналъул вацал, хӀурматиял бусурбаби, нилъ тарихалде ракканани, чан мисалал гьечӀел, чанги-чанги лъикӀав чиясул, лъикӀавин вукӀарав чиясул, чанги гӀалимасул жиндир ахир мекъса ккараб. Цо лъабго мисал бачина нилъеца, тӀоцебесеб бищунги нилъеда цӀикӀкӀун машгьураб, цӀикӀкӀун рехсейги гьабулеб мисал ккола Иблисалъул мисал. Иблис букӀана жиназул, кутакалда Аллагьасе гӀибадат гьабулеб. Лагъ букӀана, махлукъ букӀана Аллагьасул Иблис. Цинги хӀатта цо-цо тӀахьазда хъван батула Иблисалъ ракьалда сужда гьабичӀеб бакӀ тун букӀинчӀин абун. Гъодинаб гӀибадат цӀикӀкӀараб жо гъоб букӀиналъ, Аллагьас гъоб кӀодо гьабуна, Аллагьас гъоб Иблис тӀадегӀан гьабуна. Малаул агӀлаялде бахинабуна, малаикзабигун цадахъ чӀезабуна. Малаикзаби кколаха жал, жодор шагьватги гьечӀел, жал Аллагьасда киданиги гӀасилъуларел, гьезул макъамалде бахана Иблис. Жиндие къосиналъул къо тӀаде щвезегӀан. Аллагьас абуна: «АгӀузу биллагьи минаш шайтӀанир ражим. Ва из къулна лил малаикати исжуду ли Адама фасажаду илла Иблис». Нижеца абунила малаикзабазда: «Сужда гьабе Адамиейила», – абун. Ай, Адам кӀодо гьаве, Адамие гӀоло гӀодов къулун, хӀурмат гьабе гьесул, гъоба ракьалда сужда абураб магӀна гуро алъул. Адамие гӀодореги къулун кӀодо гьаве Адам. Киназго гьабунила сужда малаикзабаз, илла Иблис хутӀизегӀан. Гьеб къоялдаса нахъе Иблис бачахъана рахӀматалдасан. Гьеб Иблисалъул хабар нилъеца халат гьабиларо, щайгур цебе-цебеги гӀемер бицараб хабар букӀиналъ. КӀиабилеб мисал. Фудайл бун ГӀияз абулев кӀудияв Аллагьасул вали вукӀана. Жиндирго гьасулги цо гӀажаибаб къисмат буго асул. Гьав гъачагъ вукӀарав чи вуго, исламалде вачӀаравха, жив вуссарав тавбу гьабун. Гьанже гьев Фудайл бун ГӀияз абулев кӀудияв Аллагьасул валиги, кӀудияв гӀалимги, гьасул тилмизазул, гьасул мутагӀалимзабазул бищунги цеве ккарав гӀадинав цо мутагӀалим вукӀанила. Гьанже цо къоялъ унтизеги унтун гьав мутагӀалим, асул тилмиз, хвалил унтиги чӀван бусада вугеб заманалъ асухъе ваккизе щварав Фудайл бин ГӀияз, асул мугӀалим, рухӀ бахъиялда авги ватун, ас гъосде талкъин гьабунила шагьадат. «Ашгьаду ан ла илагьа иллаллагь ва анна МухӀаммадан расулуллагь» абила абун малъулеб букӀанила гъосда жиндир мутагӀалимасда. Гъос абичӀила. Гъос абизе ккола тӀад-тӀад вуссун, гьас такрар гьабураб заманалъ цинтӀаго абуна гъос жинца абиларин абун. Гъодин гъов хвезеги хванила. Гьанже гьелдаса хадув гьав Фудайл бин ГӀияд, рахӀматуллагьи гӀалайгьи, лъабго къоялъ вукӀанила рокъов чӀун къватӀив вахъуларого, бадиса магӀу чвахулеб чӀоларого, хӀинкъунха, жиндир тилмизазул, жиндир мутагӀалимзабазул бищун цеве ккарав гӀадинасулги къисмат гьадинаб ккармаха живго жиндаго хӀинкъун. Гьанже цо сордоялъ ав макьилъ вихьулев вуго, мугӀалимасда макьилъ вихьулев вуго жиндир мутагӀалим. Гьас абулеб буго: «Вай, дуде балагь щваяв, маза фагӀалта, дуца гьабураб жо щибин?» – абун абулев вас макьилъ жиндир мутагӀалимасда. «Дуца гьабураб жо щиб, мун хванагури куфрулдайла», – абун. Гьас абулеб буго: «Я дир устар, я дир мугӀалим, гӀенекке лъикӀ жавабалъухъ. Гьас абулеб буго: «Я дир мугӀалим, дун вукӀана, дир цогидал шуракаал, цогидал гӀахьал чагӀихъа цадахъ цӀалулел лъимал, цадахъ цӀалулел мутагӀалимзаби, гъоздасан дунго тӀокӀалъун вихьулев вукӀана дида. Дуца гъозие рецц гьабураб заманалъ, дида гьеб кутакалда захӀмалъулеб букӀана хӀусудалъ, хӀалхъублъиялъ, дие гьеб цӀакъ бокьулеб букӀинчӀо дуца гъозие рецц гьабизе, хӀатта реццалъе гъол мустахӀикъал рукӀананигила», – абун. Хадубги абулеб буго ас: «Гьеле гьеб хӀусудалъ дун щвана гьаб бакӀалде ва мутту гӀалал куфри, дунги хвана куфруялдайила», – абун. Лъабабилеб мисал. Ал-ХӀафиз Ибну ХӀажар ал-ГӀаскъаланияс жиндир Ад-Дурарул Каминату тӀехьалда хъвалеб буго. Жиндир заманалда машгьуралъун вукӀарав ШафигӀи мазгьабалъул кӀудияв факъигь, гӀалим МухӀаммад бин ГӀабдиллагь аз-Забидий, жинца «Танбигь» абун тӀехьги хъварав 24 томалъул, жиндир цӀарги машгьурлъарав кутакалда, жиндир гӀемералъунги мутагӀалимзабиги вукӀарав, гьев чиясул таржама, гьев чиясул биография бицунаго хъвалев вуго Ибну ХӀажар ГӀаскъаланияс, гьесул хӀакъалъулъ абунила Ал-Жамал Мисрияс. Гьев Забиди холеб мехалъ жив вукӀана гьесда аскӀов. Хвалда цебе гьес мацӀги къватӀибе рехана, гьесул гьурмал тӀонги чӀегӀерлъун бецӀлъун букӀанила абун. Хадуб бицунеб буго гьес. Ва дора рукӀарал цоги-цогидал гӀалимзабазги дидаги ракӀалде ккана, нижеца бицана гьев хвараб мехалъ. Щай гъодин хварабалиха, гъодинаб хӀал щай гъосда хвалда цебе букӀарабали? Гьеб жо сабаблъун кканин, жинца дов МухӀиддин Нававиясул хӀакъалъулъ гьас гьесда нахъасан хабар гӀемер бициналъ ва досдехун хӀусудги букӀиналъилан абун. Диналъул вацал, пикру гьабунищ нужецали, хал гьабе, тӀоцебесеб иргалда Иблисалъул мисал. Иблисас щай сужда гьабичӀеб Адамие? ХӀусудалъ. Гъолда захӀмалъана дов Адам жиндасан тӀокӀ гьави, жиндасан Адам хира гьави, гьеб цо. КӀиабилеб Иблис чӀухӀана. Жиндасан гӀодобегӀаналъунги Адамие жинца сай сужда гьабизе кколеб. Дун бижараб буго цӀедасан, Адам бижараб буго ракьудасали абун жинца сужда гьабиларин чӀана гъоб. ХӀусудги, хӀалхъублъи, чӀухӀиги. КӀиабилеб мисал, дов Фудайл бун ГӀиязил тилмизасул ккараб мисал. Гьебги нахъеги добго хӀусудалъ, хӀалхъублъиялъ чиясул. Пуланав жиндир цадахъ цӀалулев вукӀарав мутагӀалим, жиндасан тӀокӀ гьавизе мугӀалимас бокьунгутӀи. Лъабабилебги мисал, гьа МухӀиддин Навави гьев итӀи-бикъинав чи гуроха, вугонаниги, живго гъосда бащад веги гъосдасан тӀокӀавлъун вихьун гьав чиясда. Гъосда нахъасан жинца гӀемералъунги хабарги бициналъ. Лъабаго бакӀалда гьал чагӀазул ахир битӀун ккунгутӀиялъе, ахир мекъса ккеялъе ккараб гӀилла хӀусудги чӀухӀиги. Гьеб жо нилъ кантӀизе ккараб бакӀ, хириял диналъул вацал. Жакъад гьеб жо имамзабазда гьоркьоб, цинги гӀалимзабазда гьоркьоб, мутагӀалимзабазда гьоркьоб кутакалда машгьураб тӀибитӀараб жо буго. Пуланав чиясул цӀар тӀибитӀун унеб бугонани, пуланав чи халкъалъ кӀодо гьавулев вугонани, пуланав чиясул къадру-къимат борхулеб бугонани, гъосдехун баккараб хӀусудалъ, хӀалхъублъиялъ, нахъасан жо бицинеги кигӀан дагьаниги нечолел гьечӀо. Гъоб хӀусудалъ чанги-чанги бакӀалде вачунев вуго чи. Аллагьас цӀунаги, нилъги МухӀаммадил кинабго умматги гьеб хӀусуд сабаблъун, Аллагьас цо чиясе кьураб нигӀмат сабаблъун, гъосдехун хӀалхъублъиги баккун мекъса ккеялдаса, ахир мекъса ккеялдаса, диналъул вацал. Ва нилъеца Аллагьасда кидаго гьаризе ккола, ахир битӀун ккезабейила абун. Нилъеда гьеб чанго бакӀалда Къуръан-хӀадисалда Аллагьасги аварагасги, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, малъулеб буго. Нилъер ФатихӀатул китаб, жиндалъун Къуръан байбихьулеб жо щиб бугеб? АлхӀам. АлхӀам буго нилъеца щинаб какилъ, щинаб ракагӀаталъулъ цӀалулеб жо, суннатаб букӀа, фаризаяб букӀа. Гьелда жаниб буго щиб аят? «Игьдинас сиратал мустакъим». Дуца дун тӀовитӀе, БетӀергьан, битӀараб нухде. Гьеб жо малъулеб буго нилъеда Аллагьас. Хадуб аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, жинца гьабулеб букӀараб дугӀа буго: «Аллагьумма гьдини лима хтулифа фигьи минал хӀакъи биизник, иннака тагьди ман ташау иля сиратин мустакъим». Я Аллагь, БетӀергьан, дуца дун тӀовитӀе, жиндилъ ихтилаф ккараб бакӀалъулъ хӀакъалде тӀовитӀе дун. Живго аварагасгицин, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, гьедин абулеб букӀараб буго: «Жиндилъ ихтилаф, разногласие ккараб бакӀалда дуца дун тӀувитӀе, БетӀергьан, хӀакъалде. Дур рахӀму-цӀобалдалъун дуца дуе вокьарав тӀувитӀула битӀараб нухдейила», – абун. Хириял диналъул вацал, тӀадеги жубала. Гьале гьаб именно, гьале гьаб аварагас гьабулеб букӀараб дугӀа, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, гьеб буго гьаб жакъа нилъер заманалъ цӀакъго цӀикӀкӀун кутакалда гӀемер гьабизе ккараб дугӀа. Щайгурелъул, аварагас гъоб абулеб буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, жиндилъ ихтилаф ккараб бакӀ. Кин гъоб ихтилаф кколеб? Гъоб хӀадисалъе баян кьолеб буго, шархӀ гьабулеб буго гӀалимзабаз. Гьал цояз абун, гьаб жо битӀараб бугин, гьал цогидаз ракӀалде ккун, гьаб жо битӀараб бугин абун. Жакъа именно гьелеб ситуация буго Дагъистаналда. Жакъа къо щвезегӀан церехун рукӀарал рекьалабиги, жакъа раккарал рекьалабиги. Щинал чӀолев вуго дун витӀарав, гьав витӀарав чӀолев вуго дун, гьав чӀолев вуго дун витӀарав, лъагӀел чӀолев вуго дун витӀарав абун. Лъицаниги лъиениги уступкаги гьабулеб гьечӀо. ТӀахьазде раккун балагьананиги, тӀехьалдасанги жинда бичӀчӀараб къагӀида гурони къабулги гьабулеб гьечӀо. Гьелъ аварагас гьабулеб букӀараб дугӀа, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, жиндилъ гъодинаб ихтилаф ккараб бакӀалда, гьас гьаб битӀараб абулеб, цинги гьав дун витӀарав чӀолев, дов цоявги жив витӀарав абун чӀолев, гьеб бакӀалда битӀараб жо цо гурони букӀуларелъул. Гьеб бакӀалда дун тӀувитӀе, БетӀергьан, битӀараб нухде, хӀакъалде тӀувитӀе дун абун аварагас гьабулеб букӀараб дугӀа нилъер жакъа гӀемер гьабизе ккараб заман буго гьаб заман. Ва гьединго аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, жинца гӀемер гьабулеб букӀараб дугӀа бугила: «Аллагьумма инни агӀузу бигӀиззатика ла илагьа илла анта». Я Аллагь, БетӀергьан, дица дур тӀадегӀанлъиялдалъун, дур кӀодолъиялдалъун, мун цо гурони гьечӀоха, БетӀергьан, мун лъидасаго тӀокӀав вуго, тӀадегӀанав вуго, гьелдалъун дур гьеб кӀодолъи, тӀадегӀанлъиялъеги мукӀурлъ дица дуда гьарула, БетӀергьан. ЦӀуне гьарула, БетӀергьан, ан тудиллани, дуца дун къосизавиялдаса. Нужеца хал гьабе, диналъул вацал. Гьаб нилъехъе динги босун вачӀарав аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, гьарулеб букӀараб буго Аллагьасда: «Я Аллагь, БетӀергьан, дица дудалъун цӀуне гьарула, дун къосизавугейила», – абун. Гьеб аварагасгицин гьедин гьарулеб букӀараб заманалъ, жакъа нилъеда цӀакъго цӀакъ рекъараб буго гьаб ахир заманалъ, питнаял заманалда ругел чагӀаз гьединал дугӀаби гӀемер гьаризе. Аллагьас нилъ киназул ахир бетӀун ккезабеги, Аллагьас МухӀаммадил умматалъул ахир киназулго бетӀун ккайги. Ассаламу гӀалайкум ва рахӀматуллагьи ва баракатугь.